Serwus, dzisiaj poczytamy Schillera. Ja jest Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. Toż we drugiej połowie XIX stulecia na Śląsku były wydawane takie przekłady do szpasu troszkę Schillerowych bojek. I ten, co je przekładał, podpisywał się jako dr Hasse. Pisał to takim dialektem, co widać, że to jest jakiś północno-łopolski. Ja nie umia wymawiać po północno-łopolsku i będę czytać po swojemu, że tak powiem. I też fest dużo w tych tekstach, co dr Hasse pisał, przekładał tego Schillera, jest fest dużo germanizmów. I teraz zastanawia mnie to, czy to były teksty takie, jak się u niego gadało, czy jednak jest to jakaś stylizacja, bo te słowa nie powtarzają się w żadnych innych tekstach śląskich. Będę dzisiaj czytać ten kamp z tym drachem, i podziela to na dwie tajle, to znaczy jedna będzie teraz, a następna będzie za kiedyś tam, bo jeszcze inne rzeczy też mam narychtowane. Bez to przeczytam kaś tak do połowy i potem do tego wrócimy kaś tak za tydzień albo coś takiego. Jeszcze podejrzewam, że mamy moc czasu na to, żeby ze śląską literaturą siedzieć w tej kwarantannie. Tuż czytam wam. Cóż się tam ludzie tak zlatują, a na ulicy fort welcują? Czy łogień, albo komedyjo, na kalwaryjo procosyjo, we poszczotku ale tej gowiedzi, na koniu jeden lejtmund siedzi, a za nim wleką bez sto chopa paskudno jako czardło kropa. To wszak był smok, co ludzi bierę, paszczeką krokodylską żerę, więc wszyscy bardzo się dziwali, lejtmonta smoka oglądali. A potem 1000 ich wrzeszczało. Bez tego smoka my nie mało jałówków, cieląt, krów stracili, ten lejtmont ale go zabili. Wyciągło przed tym ich tam wiele, zatracić czorta chcieli śmiele, lecz żaden z nich się nie powrócił, każdemu diobli smok wymucił. A teraz się na rynek dali, tu nawet oberst już czekali, lejtmoncio też, komracio jego, przywitać chcieli freunda swego. Więc przed obersta on trituje, skromniutko niemu się zbliżuje, a za nim lud jak rój się wali, czyn jego bez przestanku chwali. On, ale słusznie się pokłonił, Herr Oberst, rzekł, jo żywo gonią, a zabił tego czorta smoka, jak się należy dla wojoka. Więc teraz żaden się nie boi, pastucha przy swym bydle stoi bez strachu, a wędrowny idzie, śpiewając, aż do karczmy przyjdzie. Ten oberst ale zabrał słowo, wysiąknął się, a rzekł surowo, tyś dzielny wojok to jest richtig, nie rób się ale bardzo wichtich, boś to zapomniał me zakazy, a instrukcje twej wyrazy. Cóż jest twój pierwszy obowiązek, niż chcesz pokazać taki kąsek? A on, jak trup się zabladuje, sztrajchując wąs odpowiaduje, folgować swemu oberstowi, to się należy lejtmontowi. A toś ty zmieszkał, mój kochany, tyś teraz Grindliś jest poznany. Tak padał oberst, jo przyzwolą, żebyś na urlop do dom polu, podobnie ojciec ci stankali, przed śmiercią widzieć cię żądali. Tyś ale się po lesie smykał, codziennie chnet na gon wymykał, nareszcie my się dowiedzieli, że ojciec do okna zdrów się mieli, a tyś ich stanczka sfingirował, żebyś ten urlop szwindolował. To prawda, Lejtmont odpowiedział, jo sobie sam to wszystko powiedział, niżeli ale mnie sztrofują, niech słyszą i niech rozwożują. Jo najprzód myślał w mej niewinie, że medalijo mnie nie minie. Czerwony łoroż 4. klasy, ten by mi strasznie był zapasy, za tako sztuka, co jo sprawił, żech tego paskudnika zabił. Lecz łoni, gdzie panują szczury, mnie za to wciepnąć chcą do dziury. Coś ich tam wyszło już kamratów, zaprawdy żwawych, śmiałych bratów, wygubić smoka się stroili, lecz nigdy się nie powrócili. Zeżarła wszystkich ta niecnota, nie jest to gańba i sromota? A oni, panie, nakozali, żeby w ten gon my się nie dali.
To we dnie, w nocy mnie mierziło, o smoku nawet mi się śniło. Nareszcie złość mnie zachyciła, do gunu serce rozpoliła. Więc potem jak do siebie powiedział, kejby pan Oberst wszystko wiedział, to by ten gąd nie był za kozą, się może som na smoka zwożą. Już z starych czasów ludzie wiedzą, że chłopi nie za piecem siedzą. Do lasa z flintą ich trajbuje, chytrością żywo nagabuje. Przodkowie nasi wojowali, z lwami się, z tigrami prali. Czym większa, krwawsza bitwa była, tym więcej chopa zaparzyła. A my, panowie wyćwiczeni, w rozmaitych sztukach wyuczoni, cóż my dokozać wagujemy, więc cóż nareszcie poradzimy. Do knajpy chnet codziennie chodzić, niewinne dziążki chytro zwodzić, na ból dziś, jutro na teatr, chnet każde rano wielki kater. Na gonie tułać się po polu, zająców marnych bić bez żolu, a w nocy, o nadziejo słodko, grać moja ciotka, twoja ciotka. To, panie Oberst, jest prawdziwy obrozek czasu sprawiedliwy. Więc do lasa się udając, ze smokiem mierzyć się pragdając, dokazać jeno chciał młodzieży, co do niej wielce się należy. Nieżelich ale to wagował, to we dnie w nocy wymyślował. Po boczkach też serdecznie prosił, żeby dobry Einfall mi donosił. Tu wroz radośnie zaryknął, ten Einfall z głowy mi wyfiknął. Za bardzo sznajdich znajomy, w rozmaitych rzeczach też wiadomy, więc forwec do siebie powiedział, a prędko do Buchbindra leciał. Cóż nawet rzekłech by żądali, majsterku kyjby sklebowali, mi fajnie z papyndeklu smoka, tak jak wygląda nic potoka. 100 twardych, panie Leitmont, padał, a zaraz besztelunek nadał, na papyndekel do Berlina, 100 twardych strychnął se do klina. Nieżeli przeszły 2 niedziele, ten smok był fertych w całym ciele, a jakich czorta erblikował, to strasznie się nad nim radował, bo był okropnie potrafiony, nad żywą duszą napełniony. Na krótkich nogach sare ciało, po grzbiecie czorne szupy miało, tak twarde jak żelazo znocie, siekierą je nie rozrąbocie, więc ta koszula ochroniuje mu piersi brzuch, że nic nie czuje, a z tego ciała się jak żmijało okropnie długi kark wywijo. Na karku ale gowa stoi, przed którą diabeł som się boi. Z oczami nawet piekielnymi, jak błyskawica świecącymi. Z uszami, ach mój Jezu drogi, wybaw nos Panie od tej trwogi. A kej paszczeka czort otwiero, każdego strachu wrzód zabiero. Bo nawet jak studolne wrota rozpiero straszny pysk ta psota. W tym pysku ale zęby stoją, co flinty szable się nie boją. A jęzor się jak powróz krąci, na prawo, lewo bałamunci. Na zadku łogon je ojeje, jak bicz na 10 metrów chwieje. A co tym biczem fasuje, ta marcha zaraz żere i żuje. A co pod łogonem ale sadzi, okrutnie cały las zakadzi. Więc na pół mile zatrzymują się ludzie nos i uciekują. No, panie Oberst, cóż genują, czy się tu anigerują? Kąseczek jeszcze niech przeboczą, radosny koniec chnet łoboczą. Tak to pisał na koniec, we drugiej połowie XIX stulecia dr Hasse. Chyba nigdy nie poznamy jego prawdziwego nazwiska. Chociaż można to jest jego prawdziwe nazwisko, ale nie będziemy wiedzieć, w to genau był dr Hasse. Myślę, że naprawdę fajnie to jest napisane, do szpasu, to jest prawda, ale też technicznie i humorystycznie jest to, myślę, napisane dobrze. A ode mnie to jest wszystko na ten raz. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej chwile z Gotką znajdziecie na Instagramie i Facebooku. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.